podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo a chroeso unwaith eto. Uh, heno, dyn ni edrych yn ôl ar geimer yn yr YRC. Uh, dyn ni edrych ymlaen at gêm Cymru yn Nhilyn uh, nos fory ac yn trafod uh, y tîm dan ugain. Uh, wrth nhw mewn weld uh, i'r Werddon hefyd. Unrhyw obaith i, i nhw uh, yn erbyn y, uh, uh, y gwyl, Gwyddelodd? Gan i weld. Anyway, croeso boys, sut mae pethau efo chdi? Uh, sut mae pethau efo chdi, Dafydd? Uh, iawn, diolch, ie. Yeah. Mae'r uh, mae gwanwyn wedi cyrraedd a bod ni wedi dathlu Dydd Gwyl Dewi, so Dydd Gwyl Dewi hapus i bawb, uh, chydig yn hwyr, ond uh, uh, gobeithio bod pawb wedi cael uh, gwyl da. Da iawn, da iawn. A chroeso nôl, Carwyn. Uh, cefn uh, cyflwynydd a, a seren, ys gael deud, y podlediad hwn. Uh, sut wyt ti, Carwyn? Dwi'n da iawn, diolch Nick, a diolch am y geiriau caredig. Dwi'm yn siŵr os byddwn ni wedi mynd mor uh, complimentary na ni na'n cofio am Dros ben llest bach, ie? Ie, na, odi, mae'n mae, mae braf bod nôl, a mae'n, uh, odi, fel o Dafydd, so mae'r gwanwyn wedi cyrraedd, a, a gobeithio bod hwnna falle'n arwydd bod pethau ar droi yn rygbi Cymru, ond pwy a ŵyr, mae'n uh, mae'n minefield allan yna ar hyn o bryd. Ydy, ydy. Oce, okay. uh, penwythnos diwetha, uh, rhwng y chwe gwlad, gawson ni round o'r gamer uh, yn y URC. Uh, byddwn ni dechrau gyda Carwyn, yn ôl at ti Carwyn, a colled gul i'r Scarlets yn Haeredin. Uh, Carwyn, beth ydych chi'n meddwl o'r gêm? Wel, o'n teimlo bod y gêm ma'n rhyw yn cyfleu fel mae tymor y Scarlets wedi bod, really, le maen nhw fel, maen nhw'n cael eu hunain mewn i safleoedd reit gryf mewn gemau, maen nhw mewn gemau, ond dyn nhw ddim yn gallu ennill. Mae ma rhyw fath o deja vu rhyw 2-3 mlynedd nôl, le o'n nhw'n yn y gemau mawr, ond wedyn o'n nhw'n methu dod dros y linell, o'n nhw'n methu cael y yym meddylfryd 'na i i ennill ennill y gemau. A fel, dim amharch i i dîm Caeredin, ond dwi'n credu os oes os oes 'da rhanbarthau Cymru unrhyw obaith neu unrhyw obeithion o o gyrraedd yr wyth ucha neu neu hyd yn oed jyst gwella'r isadeiledd ar ar hyn o bryd, gemau fel Caeredin, gartre neu oddi cartre, dwi'n dwi, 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 dwi teimlo sy, sydd rhaid ennill. A, a'n edrych ar fel ar tîm y Scarlets ar y bapur, wrth gwrs oedd oedd ambell i berson ar goll gan bod nhw um, gyda, gyda carfan Cymru, ond byddwn ni hefyd yn meddwl bod 'na ddigon o brofiad a, a ddigon o um, gymysgedd falle o chwaraewyr profiadol a chwaraewyr, chwaraewyr ifanc hefyd i, i, i ennill y gêm yna. A beth sy'n siomedig yw, wrth gwrs, maen nhw, maen nhw fyny hanner amser, maen nhw'n maen nhw mewn lle cryf ar, ar ôl awr, really. Maen nhw, maen nhw, maen nhw uh, dal ar y blaen, ac, a wedyn maen nhw'n maen nhw'n colli ddyn yn, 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 y, yn y 10 munud ola. Mae'n rhyw batrwm fi, fi'n ofni, ni wedi gweld rhy aml o dan Dwayne Peel, a dwi'n gwybod bod Nigel Davies wedi dod mewn nawr, a falle bod strwythur yn yr, sgwrwch chi, yn yr hierarchy wedi newid yn y Scarlets, ond ond yn anffodus ar y ca, um, yr, yr un hen stori yw hi. Ie, yeah, mae'n anodd i'r uh, Scarlets hefyd yn di rwan ar ôl golli uh, disadwn. Dim, wrach mae'n just rhoi chydig o, chydig o brofiad i'r ei chwaraewyr a, a dechrau adeiladu yn tymor nesaf. Dwi'n dwi credu na beth byddwn ni'n ei nawr, achos um, dwi'n rhagweld fydd na ambell i wyneb um, cyfarwydd, ambell i fan favourite falle'n gadael yn haf yma. Ni wedi clywed sôn am uh, uh, Van der Merwe yn mynd i Munster yn barod. Dwi'n mm. dwi rhagweld falle bydd rhai enwau eraill yn symud ymlaen, a, a fydd gofyn wedyn i'r chwaraewr ifanc gamu fyny. Um, beth, beth maen nhw'n gweud? Ti byth rhy ifanc i gael profiad, neu ti, ti byth rhy ifanc i gael cyfle. Wedyn, ma, bydden ni'n rhoi'r cyfle i'r chwaraewyr ifanc yma? Does dim, does dim relegation, does dim, does dim cyrraedd y play-offs, does dim, does dim uh, balchder yr unig beth sydd 'da'r rhanbarth i chwarae gyda, a dwi'n credu byddai'r cefnogwyr yn prynu mewn mwy i nawr, os yw'r os yw'r tîm hyfforddi yn mynd, reit, ni'n mynd i roi gêm i'r i'r chwaraewyr ifanc, o leia fydd y cefnogwyr yn yn gweld beth yw falle y cynllun hir dymor. Os ti'n dal yn chwarae'r un un chwaraewyr a colli bob gêm, wel, does dim unrhyw fath o ddatblygiad yna. Ni'n ni, ni'n aros yn yr un um, beth yw, yn yr un falle sefyllfa a i ni nawr, le o leia os ni'n rhoi cyfle i chwaraewyr ifanc, gadael iddyn nhw wneud gamgymeriadau, ni'n gweld bod hwn yn brosiect hir dymor a dyma beth yw falle hefyd, dyma beth bydd rygbi fel yng Nghymru, dwi'n credu, am y blynyddoedd nesaf yma. Tan bod be bynnag a ddaw yn, yn sorto, cael ei sorto mas o fewn, lle, falle gennych e 5 mlynedd tan bod ni'n gweld unrhyw newidiadau mawr, 10 mlynedd falle. Ond tan hynny, dwi'n credu bod amseroedd caled o flaen y rhanbarthau, a mae chwaraewyr ifanc lleol fydd y ffordd ymlaen. Ok, diolch yn fawr iawn. Ok, a ni symud wedyn i'r uh, prif dinas a noson lib iawn yng Nghaerdydd. Uh, fi athon uh, tîm cartref croesawu Leinster. Da, beth ydych chi'n meddwl o'r, or, or hon? Wel, oedd e'n gêm am y cefnogwyr pur yn doedd. um, Chymod, a i fod yn hollol onest, dwi'n mwynhau gemau fel yna, um, cystal â gemau arall weithiau, achos mae'n dod lawr i, um, chymod, mae'n mae, mae dod lawr i adegau pwysig, mae'n dod, mae, mae rai elfennau wedyn yn fwy pwysig nag eraill, a mae rai chwaraewyr yn cael mwy o gyfle mewn tywydd fel yna, yn enwedig mewn tywydd garw ond ar cae plastig. Um, mae, mae e'n weithiau yn, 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 yn un od, chymod, i hmm. gymaru â falle ceiau arall, uh, ceiau rygbi arall sydd falle fwy trwm wedyn yn y tywydd. Mae'r tywydd yn wael, ond mae'r mae, mae, mae tirwedd yn galed ac yn gyflym, a mae'r bel yn symud yn gyflym hyd yn oed yn y tywydd fel yna. Um, chymod, Caerdydd yn dominyddu meddiant yn dda iawn yn tiriogaeth. Um, ambell i perfformiad enfawr, unwaith eto Alun Lawrence yn, uh, chymod, yn arwrol yn ei, uh, yn ei berfformiad e, yn gorfforol iawn, iawn. Dyn ma, cawr mawr i, i Gaerdydd nawr. Dwi'n cofio Alun Lawrence yn dod trwyddo um, yr un pryd â Ben Thomas um, um, a, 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 boys, a Dewi Lake. Fi'n cofio Dewi Lake bod ar, ar y mainc gyda'r uh, er, gweilch dan un ar bymtheg, um, hyd yn oed. Um, a Alun Lawrence, ser Caerdydd ar y pryd, neu Blues, y gweilch, mm. uh, Gleision ar y pryd, a pawb yn disgwyl iddo fe dod trwyddo. A mi'n credu nath e teimlo, dde cymryd ychydig o flynyddoedd i aeddfedu, sbel i ffwrdd o De Cymru. Fi'n credu taw Jersey ath e, rhywle tebyg. Do, dwi'n meddwl. Um, nath e blodeuo fyna, dod nôl, yn dyn wahanol. A rai o'r ffigurau fe, o'n i'n cofio, ti'n 16, cario'r bêl 16 gwaith, 22 tackle. Chymod, naill ochr, gyda'r bêl heb y bêl, oedd e o fewn, oedd e o fewn 15 metr o'r bêl trwy'r amser ac yn gwneud dylanwad mawr ac yn gwneud gwahaniaeth ar uh, lliwio chwarae, pen y bai gyda bêl neu, neu'r heb y bêl. A hefyd Dan Thomas wedyn, 25 tackle. Ffantastig, chymod. A dyna'r mm. fath o pros sydd angen arnoch chi yn ystod yr adeg yma o'r flwyddyn, bod chi'n gallu cael y, y safon aeddfed caled yna um, yn y gyngrair yn erbyn tîmau fel Leinster. Um, chymod, arwrol. Felly ie, yn haeddiannol iawn iawn. Um, a chymod, Chidi hefyd yn lliwio'r chwarae, yn chwarae'n dda iawn. A i fod, i fod yn onest, unwaith bod, chi, unwaith bod nhw 8 pwynt lan, o'n chi'n meddwl, ble mae sgôr Leinster mynd i ddod? Achos o'n nhw jyst methu treiddio a cadw unrhyw no. fath o, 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 o diriogaeth a, a cadw unrhyw pwysau ar, ar Gaerdydd. Uh, felly, na, oedd yn gwych, ti'n mo. Uh, nos Wener yn Gaerdydd o dan y goleadau yn erbyn Leinster. Chymod, gwych, ffantastig. So, bles iawn dros Gaerdydd um, a ffantastig bod tîm Cymru, uh, uh, chymod, uh, prif ddinas Cymru yn cael un dros prif ddinas uh, Iwerddon. Um, gyda popeth sy'n mynd fa. A fi'n deall bod Leinster ddim cystal ag oedden nhw 5 mlynedd yn ôl, ond chymod, tough luck yfe. Mae'r cylch yn troi a, a chymod, hen bryd bod Cymru yn gallu uh, wynebu uh, y Gwyddel uh, gyda hyder, uh, chymod, o leiaf yn yr, uh, yr, yr URC. Ie, yeah, oedd yn braf yn dod i gweld blaenwyr y Caerdydd i sefyll uh, fyny yn erbyn y tîm fel uh, Leinster ac uh, you know, pump blaen uh, Leinster ar, uh, well, mwy na match yn nhw, really, dweud y gwir, mm. uh, efo'r uh, power, game power. So na, felly, a, a canlyniad ar, uh, da iawn. Oce, okay, uh, o'n i troi i nos, wel, pnawn Sadwrn, nos Sadwrn. Croesawodd y Dreigiau tîm o'r Eidal, Benetton, i Rodney Parade, a Rodney Parade llawn, almost llawn pop, torf dda iawn. Yn y diwedd, gêm gyfatal, gason nhw cic anodd i'r ennill y gêm yn injury time, dwi'n meddwl, ond methodd hynna mewn drwch bel ewin. Felly 15 i'r 1 yn y diwedd, ond fel dwi'n dweud, canlyniad digon teg dwi'n meddwl, fel neutral. Dysgyblaeth y Dreigiau, rwy'n allan costio nhw chydig bach, dwy gerdyn melyn a cherdyn coch hefyd i tîm cartref. Ie, ond beth bynnag, dwi'n meddwl, a dwi'n cofio llynedd fi a Carwyn wedi gorfod trio rhoi ffeindio positives pan oedd y... Ma, ma, dwi, yn y dy farn fi, maen nhw wedi gwella, mae yna cynnydd yn bendant wedi bod y tymor hwn, a ie, yeah, dwi'n meddwl llynedd allan bydden nhw wedi colli y gêm fel, fel hwnna. So felly dwi'n dwi gweld, dwi yn gweld cynnydd. Mae'n bwysig nhw tio'r ennill un ar ddau gêm o'n cyn diwedd y tymor, ond ie, yeah, mae pethau'n yn, yn troi, yn gwella lawr yn Casnewydd. Dyna barn fi. Os rhywun eisiau adio rhywbeth a ychwanegu rhywbeth? Ie, yeah, fi'n credu y pwynt nes di am falle colli llynedd, chymod, mae dyn nhw... O'n i'n cofio sôn am y Dreigiau ar dechrau'r tymor gyda chi, oedd, chymod, mae dylanwad Filo Tiatia wedi bod yn, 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 yn enfawr, cymeriad enfawr. Nid jyst fe, ond pobl arall hefyd. Chymod, mae Lydiate wedi bod yn rhan o'r peth. A hefyd, mae rhaid talu teyrnged, fi wedi dweud hwn o'r blaen, ond mae Dai Flanagan, nath Dai Flanagan roi y sylfaen mewn i'r ranbarth na 2 flynedd, 3 mlynedd yn ôl, ac ers ni, maen nhw wedi, maen nhw wedi cymryd cynnydd bach, cam wrth gam, ond mae eleni wedi bod yn wych, a fi'n credu mae recriwtio Filo Tiatia wedi bod yn dda, o pobl fel Levi Douglas, ardderchog, a wedyn mae 'na ma' 'na ma' 'na criw o bois ifanc wedi dod trwyddo gyda'i gilydd, Coughlan, Coleman, Wood, Woodman. A mae Lewis Hughes nawr yn un, yn un bwysig i'r garfan, er bod e ddim mor ifanc â ni, mae e dal yn weddol, weddol newydd. Mae Bedell, Hope, bois newydd hyn, mae Evan Minto, boi dan, dan 20, fe'n cael game time. Ollie Burrows yn dod, dod trwyddo hefyd. A mae yna cymysgedd hefyd o cwpl o bois profiadol iawn fel De Beer ac O'Brien yn, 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 yn gyson yn y tîm trwy gydol y tymor. Ac unwaith eto, fel o'n i'n sôn am Alun Lawrence a Dan Thomas, good pros yn chwarae dros yr, yr, y rhanbarth wythnos ar ôl wythnos ac yn ddylanwadol iawn ar y garfan ac yn cymeriadau profiadol a cymeriadau cryf dros eu tîm nhw. Felly mae yna, chymod, mae yna cysylltiadau nawr rhwng y Dreigiau a'r, a'r tîm a'r chwaraewyr, a mae, mae yna, mae yna hunaniaeth cryf gyda nhw, sydd yn, yn, yn wych am yr, am y rhanbarth ac, ac am bobl Gwent, chymod. I Carwyn, fi, ti'n cytuno? O, odw, fi, fi, dwi'n cytuno. A'r peth i fi yw, ers sawl blwyddyn nawr, fi'n credu bod rhan fwyaf cefnogwyr rygbi Cymru wedi mynd, o, mae Dreigiau wedi recriwtio'n dda, ond dyn nhw, dyn nhw wedi dangos ar y ca. Maen nhw'n recriwtio'n dda, ond dyw e byth 'di troi mewn i ddim byd. Eleni, maen nhw 'di ennill gêm yn fwy na llynedd yn barod, a 'di cael tair gêm buddugoliaeth, sori, tair gêm gyfartal. Maen nhw gymaint gwell na llynedd yn barod, gyda chwech gêm i fynd. Maen nhw potentially dal yn gallu cael 50% win-draw erbyn loss rate. A fi'n credu, na dwi'm dwi'm yn gweld nhw'n wneud hwnna, ond o beth maen nhw'n gorffen fyny gyda 'leni, mae fe wedi bod yn welliant ar y ca. Be, i fi, beth sy'n hanfodol nawr yw bod nhw'n cadw mlaen i brynu mewn i'r system 'ma. Fel ti'n, fel ti Dafydd yn sôn, dath mewn gyda Dai Flanagan, a mae, mae Tiatia wedi cymryd ymlaen, bod nhw'n parhau gyda hwnna a dim ond gwella wnewn nhw. Dwi'n credu beth byddai'n disaster nawr petai nhw'n mynd, o, ni'n disgwyl gorffen yn wythfed, ni'n cael gwared ar y tîm hyfforddi. Does neb arall yn gweld 'na'n digwydd. Y realiti yw, maen nhw'n gwneud camau bach, a fi'n credu mae eisiau nhw edrych ar hwn bach fel Connacht a fel Exeter nôl deg, pymtheg mlynedd yn ôl, prosiect hir dymor, a yn y diwedd gaethodd nhw i ennill eu cynghreiriau. Dwi'm yn gwybod os os gyrhaeddith Dreigiau'r lefel yna, ond be sy'n rhaid nhw wneud yw cadw'r chwaraewyr a cadw'r ffydd gyda beth sydd be sy wedi gweithio iddyn nhw leni, achos dwi ond yn disgwyl nhw wella yn araf bach o hyn ymlaen. Dwi'n credu bod nhw'n mynd yn sicr yn mynd y ffordd cywir. Ie, yeah, dwi'n meddwl hefyd hwnna hefyd. Dwi'n meddwl mae'r diwylliant wedi newid ers, mae'r, uh, ers y llynedd. Ti'n gallu weld, maen nhw, mae yna mwy, dwi'n mwyn gwybod, mae yna, ie, yeah, just y ffaith maen nhw aros mewn, dim ond uh, yn erbyn Glasgow, dwi'n meddwl, ar y gêm uh, Cwpan Her uh, uh, yn Benetton, ond oedd hwnna oedd yr unig gêm ie, oedd nhw wedi, you know, ddim yn chwarae'n dda iawn a cael, you know, hammering yn dweud. O, ers hynny, mae ma, ma, ma nhw yn gwella yn bendant. Oce, okay, i gorffen y URC, uh, i, gan i mynd i Cae Bragdy, Ben y Bont, uh, buddugoliaeth arall, cartref yn y gyngor i'r Gweilch. Daf, fel cefnogwr y Gweilch, hapus? Ie, yeah, grêt. Chymod, oedd e'n hyfryd gweld chwaraewyr carfan Cymru nôl um, yn y Gweilch, yr un, yr un ffordd a nath chwaraewyr arall dod nôl i'r tîmau arall hefyd. Ond oedd e'n oedd e'n hwb enfawr sylweddol i gael Gareth Thomas, um, pwy arall oedd nôl, Reuben, nôl, pwy arall oedd... Um, Watkin. Sorry? Owen Watkin. Owen Watkin. Owen Watkin hefyd. Chymod, so dylanwadol iawn iawn ar, ar y tîm. Fi'n ail dweud beth ni wedi dweud o'r blaen, ond mae good pros gyda ni nawr, pobl fel Casendi, Ratti, Moriarty, chymod, Parry. Mae Sam Parry wedi bod yn wych i ni leni. Um, a chymod, Walsh hefyd. A ni'n gobeithio bod ni'n mynd i cadw Walsh ymlaen. Tom Bote a Harri Deaves. Dath Harri Deaves nôl hefyd. Harri Deaves, gwrs, gafodd e cameo bach ar y diwedd. A hefyd, os ni'n gallu dod â pobl fel, oedd e'n braf gweld Hugh Sutton nôl hefyd, a, a hefyd cael Boshoff nôl ar y cae hefyd, chymod. Mm. So, mae'r mae carfan yn gryf a mae'n cydbwysedd i'r carfan nawr. A felly, mm -hmm. pan ych chi'n dod lan yn erbyn tîm enfawr fel Ulster, um, sydd mor anodd i dorri lawr, yn enwedig yn y tywydd fel oedd e, ac ar cae sydd yn eitha trwm. Um, I ennill gyda sgôr 21 i, beth oedd e, 21 i 10, um, ac ar un adeg o'n i'n meddwl, mm. mae'r mae, mae tiriogaeth dyn ni, mae'r meddiant dyn ni, o'n i'n tynnu gwallt mas yn meddwl, fi ddim yn gwybod mm. lle mae'r cais yn mynd i ddod. Ac yn y, yn y diwedd, oedd rhaid i'r pwysau dweud, um, a diolch byth nath um, Keelan Giles a, a, a um, fi'n cofio pwy nath sgorio nawr. Ond um, oedd y pwysau wedi, wedi talu ffrwyth, Casendi, talu ffrwyth yn y diwedd. Um, ac wrth gwrs, oedd siwd gymaint o, o dominyddiaeth gyda ni yn yr, y reng flaen, mm. a dim un cic-gosb, sorry, dim un carden felyn am, am sawl cic-gosb yn y sgrym ar ôl hynny. Chymod, oedd e'n hurt uh, i fod yn hollol onest. Um, ond ie, yeah, chymod, ennill yn erbyn Ulster, enfawr. Fi'n gwybod bod lot o chwaraewyr da gyda nhw yn, yng ngharfan Iwerddon, a pan mae'r gêm nesaf yn dod yn yr, uh, yn y cwpan, neu yn y play-offs, mm -hmm. mae'n mynd i fod yn hollol wahanol. Um, ond um, mae'n bwysig i gael un drosodd arnyn nhw, yn seicolegol, yn, yn enwedig, uh, yn ogystal â falle cael yr hyder. So ie, yeah, oedd e'n gret, chymod, um, Walsh wedi chwarae'n dda iawn um, yn y diwedd. Ambell i, fi ddim yn credu bod e'n... Um, mae e'n chwarae'n dda iawn gyda Dan Edwards, fel yr ail derbynnydd fel petai, yn chwarae 15. Mm. Mae yna lot wedi cael ei siarad am y sut mae Dan Edwards wedi dod i, i yn gyfarwydd â chwarae gyda dau canolwr corfforol, fel Kieran mm. Williams a um, beth sy'n galw Watkin hefyd. Hmm. Ond um, gyda Walsh wedyn yn troi lan yn y trydydd a'r ail um, phase, fel petai, neu ar yr ochr dywyll, mae e'n rhoi cydbwysedd i ymosod ni o dan Mark Jones. Um, Walsh wedyn fel y maswr ar ben ei hun, yn her mawr iddo fe. Oedd, y, oedd yr um, amodau ddim yn berffaith iddo fe, um, ond nath e lliwio'r chwarae a cadw'r tempo i, i fyny, a fel yn erbyn, um, fel nath e lincio lan yn erbyn y dreigiau uh, yn, yn, yn uh, dylanwadu ar y gêm, nath e'n dda iawn. So ie, yeah, gwych. Um, chymod, mae'n cadw ni yn, yr, yn y gêm fel petai, trio aros yn yr, uh, neu treiddio'r wyth top um, am ddiwedd y, y tymor. Mae'n mynd i fod yn anodd. Ond mae ma, ma rhaid i'r Gweilch parhau i ennill. Unrhyw colled o nawr ymlaen, a fi'n credu mae'n mynd i fod yn galed iawn i ni fod yn yr wyth olaf. Ie, yeah, peth arall, you know, just sôn am y Gweilch, efo gymaint yn mynd o, o flaen er, tu ôl i'r llenni, tu, o, oedd, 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 you know, off-field, mae'n mae anodd i'r nhw, a, a dwi just mor falch maen nhw'n gallu, you know, cael chwarae mor dda a cael canlyniadau. Os yna os rhywbeth ti eisiau ychwanegu, Carwyn? Oes, wel, ychwanegu beth nes di Nick ddweud fyna nawr, a, a dwi'n credu, gyda popeth sy'n digwydd oddi ar y ca, mae carfan yn gallu mynd un o ddwy ffordd. Maen nhw'n naill ai mynd tough, so ni'n cael, just, ni'n chwarae gemau achos bod ni'n gorfod, neu mae fe'n tynnu'r garfan at ei gilydd a wneud nhw feddwl, reit, let's defy the odds, let's, gadewch i ni ddangos i'r undeb, gadewch i ni ddangos i bawb, os odyn ni'n mynd lawr, ni'n mynd lawr yn ymladd a ni'n mynd lawr trwy gyrraedd y gemau ail gyfle, trwy ennill y cwpan her. Be, be bynnag fydd yr, yr end goal na, bod nhw, bod nhw, bod nhw'n gallu gorffen y tymor gyda, gyda'i, um, gyda, gyda'i pennau wedi, wedi dal yn uchel, bod nhw'n gwybod bod nhw wedi rhoi o'i gorau. A hefyd, jyst i ychwanegu beth oedd Dafydd yn gweud am, am gael sgalp erbyn tîmau Iwerddon, dwi'n credu, dros y blynyddoedd diwetha, mae rhanbarthau Cymru wedi cael gymaint o ganlyniadau siomedig yn erbyn rhanbarthau Iwerddon, ma', i fi, mae unrhyw sgalp yn, yn beth positif. So mae'r ffaith bod ni wedi cael dou mewn penwythnos, um, dwi'm yn gweud bod e'n omen da am weekend hyn, ond mae'n sicr yn, yn ffordd fel bositif o edrych ar falle yn canlyniadau ni'n erbyn y Gwyddelod yn ddiweddar. Ni'n mynd i wneud, dyw'n lwc ni ddim wedi bod yn wych mas na. So mae cael dou mewn, mewn, mewn dou ddiwrnod, ie, dwi'n hapus iawn hwnna. Mae e hefyd yn dweud bod ni ddim bell off ble dylsen ni fod, a mae yna lot o pethau da yn digwydd tu ôl y llenni fel petai, a mae yna lot o dalent gyda ni, mae yna lot o, o um, um, ma, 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 ch'mod, mae yna digon o chwaraewyr da gyda ni, mae yna digon o hyfforddwyr da gyda ni, mae yna gyfoeth i ein rygbi ni, a um, chymod, be, beth ydy Ulster yn neud yn wahanol i ni? Beth ydy Leinster yn neud yn wahanol i ni? Ni dal yn curo nhw ar, ar y penwythnos diwethaf. Na, fi ddim yn dweud bod, fel ti'n dweud, Carwyn, fi ddim yn dweud bod e'n bod e'n rhywbeth sydd ddim yn mynd i, mae'n y troedigaeth a mae Cymru'n mynd i ennill a mynd nôl i dyddiau Halcyon, Gatland a Ruddock, etc. Ond mae'n amlwg bod yna pethau, os ych chi ddim yn ennill yn yr 80 munud, mae popeth arall ddim yn bwysig. Felly os ych chi yn ennill, chi wedi gwneud rhywbeth. Chi wedi gwneud rhywbeth yn dda. Chymod, so mae'n ma, ma, ma amlwg bod ni'n gallu troi pethau lan ychydig ym mhob elfen arall. A chymod, os i ni yn cael bach funding fwy teg, os i ni yn cael amser gyda'r carfanau, chymod, does dim ots nac o'n i bai, does dim ots nac o'n i bai, bod y ffaith bod Gareth Thomas, Deves, um, Reuben a Watkin wedi dod nôl penwythnos diwethaf wedi helpu y Gweilch. A ni di, ni di methu cael hwnna am 15 mlynedd. Felly, mae, dyna un rhan lle mae pobl o fewn Cymru yn gweithio yn well gyda'i gilydd, oherwydd personnel. Um, felly, os ych chi'n edrych ar y darnau bach a rhoi nhw at ei gilydd, mae e'n cynyddu ein safon ni, a mae'n gwella popeth. Felly mae'n yn amlwg beth sydd angen yw pobl sy'n gwneud y penderfyniadau cywir i, i wneud yn siŵr bod nhw'n dod at ei gilydd a wneud e dros lles Cymru. Mae'n amlwg bod Steve Tandy moyn y rhanbarthau i, i ennill, a mae'n moyn ei fod yn llwyddiannus. Mae'n gweld hwnna fel rhan o'r broses o gael rygbi llwyddiannus yng Nghymru. Chymod, mwy o hwnna sydd angen. Yn bendant. Oce, okay, Carwyn, a dod atoch chi ar, uh, ar ôl ffaith i chi, dyn ni wedi cael sylwadau chi uh, am y tîm, uh, y tîm, uh, senior tîm Cymru. Be di deimladau chdi am Cymru yn y chwe gwlad ac yn enwedig y golled uh, gil adre yn erbyn Alban? Ydy ti'n gallu weld cynnydd efo'r tîm? O, ydw, ydw, fi'n credu bod mae'r... Byddwn ni'n gweud bod y, bod y, bod y tair rownd gyntaf 'di mynd falle fel o'n i'n rhagweld. Um, efallai, falle ddim mor wael a beth o'n i wedi disgwyl erbyn Ffrainc a, a Lloegr o feddwl dwi'n credu bod nhw gymaint â hynny um, o'n blaen ni ar hyn o bryd. Um, o'n i eisiau ymateb erbyn yr Alban, o'n i eisiau gweld newidiadau. Dim o reidrwydd achos bod fi'n credu bod neb yn haeddu bod yn y tîm. Fi'n credu falle bod... Mae'r crys rhif 10 ar hyn o bryd yn toxic. Fi'n credu mae'r ma holl bwysau ac ati sydd sy o gwmpas y crys 'na, dwi'n dwi credu mae fe'n ma, ma poison chalice, achos mae'r chwaraewr welon ni yn Dan Edwards erbyn Lloegr a Ffrainc, ddim y chwaraewr welon ni'n chwaraewr welon ni'n erbyn Ulster wythnos diwetha. Fi'n credu mae'r mae'n faswr da iawn, buodd e'n anlwcus mewn mewn ddwy gêm hynod o anodd. Mae'n anodd i i maswr wneud unrhyw beth os nad yw e'n cael front foot ball. Erbyn Lloegr a Ffrainc, ni'm yn disgwyl cael front foot ball achos ma' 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 nhw'n ma' nhw'n fwy na ni, ma' nhw'n gryfach na ni, ma' nhw ma' nhw'n well na ni. Yym, ond wedi dweud hynny, dwi'n dwi wedyn yn meddwl ar yr un pryd, mae tynnu fe allan o'r hot seat fel petai am gêm yn mynd â'r pwysau wrtho fe. Mae'n mae nôl i wared â'i glwb, mae'n mae'n cael perfformiad cryf, mae nawr nôl mewn erbyn Iwerddon achos anafiadau, a dwi'n credu fydd e mewn lle gwell na beth oedd e yn gadael y garfan nôl i'r Gweilch ar, ar ôl y ddwy gêm gyntaf. Wedyn dwi'n dwi'n edrych mlaen i weld beth fydd e'n beth fydd e'n dod nôl â gyda fe penwythnos 'ma. Um, Sa'n... Mae'r... Mae'n... Er bod ni'n dîm reit brofiadol, mae'n twmlo bod ni ddim yn brofiadol ar yr un pryd o ran falle yn partneriaethau ni ar y lefel yma. Dwi dwi'n credu bod ambell i chwaraewr, rhywun fel Adam Beard, sydd wedi bod yn, sydd wedi bod yn was ffyddlon a da iawn i Gymru, ond mae bron a bod yn teimlo fel bod nhw wedi dal mlaen iddo fe am dymor rhy hir cyn falle dod mewn â a a Carter yn rheolaidd neu a a partner mwy hir dymor i Dafydd Jenkins yn yr ail reng. Um, ond dwi'n dwi, dwi gweld ni'n adeiladu. Dwi'n dwi gweld bach o'r adreigiau, camau bach, a, a dwi'n dwi credu mae popeth, y reality, mae popeth yn dod lawr i'r gêm ola yn erbyn yr Eidal. Fi'n credu mai hwnna yw'n cup final ni leni, yndyfe? Od, odyn ni 'di gwella o'r 2 dair mlynedd diwetha, neu odyn ni dal yn yr, yn yr un sefyllfa? Dwi'n credu, neu dwi'n, dwi, sorry, dwi'n gobeithio gyda Tyrone Holmes yn dod mewn wythnos diwetha, wythnos cynt. Dwi'n dwi gobeithio bod hwnna nawr yn mynd i wella pethau yn amddiffynnol, bod Steve Tandy felly'n gallu canolbwyntio mwy ar bod fel, fel prif hyfforddwr, a byddwn ni'n gweld yr ochr yna o'r gêm, o'r gêm yn gwella. Mae'n anodd gwb-, mae'n ma anodd gwybod achos fi, mae ambell i chwaraewr fel, mae Josh Adams i fi, odi mae'n dangos glimpses a mae brofiad e falle yn bwysig, ond mae asgellwyr ifancach, mwy bywiog, mwy falle, beth yw'r, beth yw'r fel shackles off type o beth. A, a fi'n credu, ni wedi cyrraedd y pwynt nawr le ddim os fi gweld ni'n chwarae bach o'r, fel yr Eidal, le mae fe'n organised chaos, achos dyw'r gêm strwythurol ddim yn gweithio i ni. Gadewch i ni gael shot arni. Fi'n credu bod Eddie James yn y, yn y canol 'di gwella ym mhob gêm. Dwi ddim yn gwybod os mai Hawkins yw'r person iawn i fod tu fewn iddo fe. Efallai bod ni'n symud Eddie James i'r crys rhif 12. Falle cael bach o, a cael footballer yn y, y crys rhif 13. Ond yn amlwg mae Steve Tandy'n gweld nhw'n yn hyfforddi o ddydd i ddydd. Dwi'n gweld nhw'n 80 munud ar y teledu. Felly dwi'm yn gweud bod yn marn i'n anghywir, ond bod e ddim mor... Bod ddim gymaint falle o feddwl iddo fe a, a Steve Tandy. Ond ar y cyfan, yn amlwg mae'n siomedig, ni wedi colli tair allan o dair, ond fi'n credu y gêm bwysig hyd yn hyn oedd yr Alban, a ni wedi gweld gwelliant yn hwnna. Nawr, y, yr her yw cynnal hwnna erbyn yr Iwerddon a gobeithio mynd cam ymhellach erbyn yr Eidal ymhen pythefnos. Wythnos, sori, mewn wythnos. Dwi'n meddwl Tyrone Holmes... Fi'n cytuno gyda... Sorry. Sorry, go on. Na, Cadi. Dwi'n meddwl Tyrone Holmes yw defence coach mewnod, a dwi'n meddwl boi sydd yn dod i fewn ydi Peter Murchie. Ie, yeah, so, yeah. Efo Glasgow, ond fel dwi'n cytuno efo chdi, yeah, sorry, bydd yeah. hwnna'n pwysig, cos mae'n bod yn anodd iawn i unrhyw prif hyfforddwr heb defence coach yn dweud. Rwy'n sy'n, sy you know, a ffaith, ffaith mae wedi gwneud yn yr Alban yn diffyn, wel, ti ddim yn gallu gwneud y ddau. Sorry, sorry Dafydd, mae'n nôl atoch chi. Na, so, i jyst i ategu beth ti'n dweud fan nawr, mae cael rhywun sydd yn gyfrifol am yr amddiffyn mor bwysig, mae'n rhan allweddol o'r gêm, a beth bydde Tandy yn gwneud wrth gwrs wrth baratoi'r wythnos, cyn bod y chwaraewyr yn dechrau rhoi boots ymlaen. Mae'n siarad â'r hyfforddwyr a mae'n dweud, reit, dyma beth i ni'n mynd i, dyna beth i ni wedi gweld, right? Dyma beth mae rhaid i ni canolbwyntio arno, a dyma sut i ni'n mynd i wneud e yn ystod yr wythnos. A fi'n cofio siarad â un o'r chwaraewyr, cyn-ddisgybl Thomas Young, a ni, a ni siarad â fe unwaith yn y Fêl, a gofyn iddo fe beth oedd e fel yr wythnos cyn y gêm Iwerddon yn y glaw pan wnaethon nhw cadw to ar agor 2019. A nath e, a oedd e jyst yn dweutho fi beth oedd y, y sesiynau fel. A literally, saith munud, un diwrnod oedd e'n saith munud llinellau, saith munud scrum, saith munud breakdown, saith munud kick and game. A oedd e literally slot, slot, slot. A os o'ch chi'n neud camsyniad, move on. Oedd dim aros nes bod chi'n neud e'n iawn, fel sydd falle pob hyfforddwr ar lefel isel yn wneud. O'ch chi ddim yn dysgu, o'ch chi ddim yn hyfforddi, o'ch chi'n ailadrodd a o'ch chi'n ceisio um, mewnbynnu beth oedd ffocws y, y gêm. A perff... So, felly, pan o'n nhw'n cwrdd ar ddechrau'r wythnos a nhw'n dweud, reit, sut ni'n mynd i um, rannu ein sesiynau ni, mae e fel bun fight a mae'r mae Sherratt yn dweud hwn, mae um, Duncan Jones neu Paul James yn dweud hwn, mae um, Wilson yn dweud hwn, a wedyn pwy bynnag yw'r defence coach, amddiffynwr, um, hyfforddi amddiffyn, yn dweud fi angen gweld hwn. A rhyngddyn nhw, maen nhw mewn ffordd democrataidd iawn yn penderfynu faint o slot sydd. Fel prif hyfforddwr, mae'n anodd iawn i wneud hwnna. Achos pwy sy'n mynd i dweud wrth y prif hyfforddwr, wel na, actually, fi moyn wneud hwn yn lle, neu hwn yn cyn, neu ar ôl, neu... Felly, mae'r mae dynamics ddim yn iawn, oni bai bod rhywun arall yn dod mewn. A mae Steve Tandy gallu cymryd cam yn ôl a dweud, reit, dyma beth ni'n mynd i wneud. Okay? A dyma sut ni'n symud ymlaen. Felly, mae'n anodd iawn i wneud hwnna. Mae'n rhaid cael synergy, mae'n rhaid cael pobl i gytuno, mae'n rhaid cael tîm dda gyda personoliaethau da. A fel ni'n gallu gweld o ran pobl fel Borthwick a Eddie Jones, os nad ych chi'n dod ymlaen gyda'ch gilydd, chi ddim yn mynd i gael dynamic sy'n gweithio. Felly mae cael rhywun mae Steve Tandy yn, hy yn hyderus ynddi ac yn ymddiried ac yn parchu fel Murchie yn mynd i fod yn allweddol iawn i ni yn yr haf a symud ymlaen mewn i tymor nesaf. Yr un peth o'n i'n mynd i ddweud am gyda Carwyn, yr un peth o'n i'n anghytuno gyda, dwi'n, o'n i'n siomedig iawn iawn yn yr perfformiad yn erbyn Lloegr, a mae hwnna wedi, fi'n credu bod hwnna wedi brifo ni oherwydd mae colli gêm un ochrog yn erbyn Ffrainc, sydd ar hyn o bryd yn lefel hollol wahanol, chi'n gallu deall e, Chi ddim yn hoffi fe, chi ddim yn derbyn e, ond chi'n gallu deall e. Gyda Lloegr, maen nhw wedi bod mor wael i ildio i nhw fel wnaethon ni a gael disgyblaeth mor wael fel wnaethon ni. Disgyblaeth. Yeah. Doedd hwnna ddim yn derbyniol o bell ffordd. A wnaethon ni ddim cywirio fe yn erbyn Ffrainc, ond oedd e'n anodd i gywirio yn erbyn Ffrainc, i fod yn hollol onest. Wnaethon ni'n dda, ond oedd Ffrainc jyst mor dda, mor athletaidd, mor gyflym. Oedd e'n anodd iawn i gywirio yn erbyn nhw. Ond wedyn, yr ymateb yn erbyn Alban, o'n i'n meddwl oedd e'n wych. Um, ond oedd e'n neud i fi'n grac wedyn i teimlo pam nag o'n i'n gallu neud rhywbeth yn erbyn Lloegr, jyst neud rhywbeth. Os ych chi'n ildio 3 neu 4 cais yn erbyn Lloegr yn Twickenham a colli, fine. Ond mae'n rhaid chi sgorio dau, mae'n rhaid chi wneud rhywbeth, mae'n rhaid chi roi rhyw fath, mae'n rhaid chi roi Pollock ar y llawr, mae'n rhaid i chi ennill line-out, debyg, mae'n rhaid chi cael un scrum da, mae'n rhaid i chi wneud hwn, llall. Ac yn y gorffennol, dyna beth wnaethon ni. Ni yn colli'n agos i Loegr yn, yn Twickenham, ond o'n i'n o'n i'n saethu shots, a o'n i'n rhoi pwysau arnyn nhw, o'n i'n neud, chymod, y camsyniadau Lloegr yn neud, dim pwysau arnyn nhw. A nhw wedi neud llwyth o camsyniadau yn ni. Wedyn, unwaith bod nhw... Sorry. Os nhw'n licio chwarae nhw, a ail chwarae nhw, really. Ie. Yeah. So, a, a t'mo, os ydyn ni'n mynd i siarad am Lloegr, fi'n fi gweld problemau enfawr i nhw yn erbyn yr Eidal, os mae'r Eidal yn chwarae'n iawn, a newn ni ddim curo yn erbyn Ffrainc. Chymod, yn ironic iawn, os y'n ni'n ffliwc o unrhyw beth yn erbyn yr Eidal, a bod ni'n cadw sgôr lawr di Sadwrn, ond yn gallu sgorio, mae yna ma na siawns bod ni'n mynd i'ch ben Lloegr. Achos mae Lloegr okay. di ildio lot o pwyntiau. Do, do. Oce, okay, a ni sôn am y tîm, a ni'n mynd yn ôl at ti, Carwyn. Carwyn, hapus am y tîm mae Steve Tandy ffordd wedi, wedi dewis, a sut dylwn ni ymdrin a approachio'r gêm? uh, i cael rhywbeth allan o uh, nos Wener, neu just fel chi wedi sôn, just gobeithio cael perfformiad da? Be di teimlad chi am nos Wener? Wel, yn amlwg, dyw, dyw chwarae allan yn yn Nulyn byth yn hawdd. Ti'n mynd allan i i ddilyn gyda tîm falle... Dwi'n gobeithio os da chydig o hyder, ond sydd ddim yn dod gyda buddugoliaethau. Yn amlwg, um, fel nes i sôn yn gynharach, Dan Edwards nôl mewn yn y, yn y crys rhif 10, uh, a Ellis Mee nôl ar yr asgell. Um, Dwi'n gael hi'n anodd gweld ni'n ennill y gêm achos dwi'n ofni bod ni'n mynd i chwarae tacteg o gico'r bêl i tu ôl Iwerddon a maen nhw jyst yn mynd i... maen nhw'n mynd i lapo hwnna lan a maen nhw'n mynd i redeg nôl aton ni trwy nos a dwi'm 'di gweld digon wrthon ni'n amddiffynnol hyd yn hyn i garantïo bod ni'n mynd gadael nhw trwyddo ar rhyw bwynt. Yym... Dwi dwi'n gweld ni'n cynnig mwy na beth wnaethon ni falle yn erbyn Ffrainc a Iwerddon ar y sgorfwrdd. Uh, dwi'n dwi, dwi, dwi gweld ni yn cymryd shots. Dwi'n dwi credu bod, bod y canolwyr, y ffaith bod nhw'n nabod ei gilydd, Eddie James i weld yn tyfu mewn hyder bob gêm mewn chwarae, dwi'n credu bod hwnna'n bwysig. Eto, dwi'm yn gwybod os 'dan ni wedi dechrau Hawkins yn y crys rhif 20 yn bersonol, ond dim fi sy'n dewis y tîm. A dwi jyst ddim yn gweld Gweld ni'n cael shot. Honestly, os os ni'n twlu tri pas a maen nhw'n cael... ma' mae'n cael ei rhyngipio, bod Iwerddon, bod y Lowe yn sgorio dan y y pyst, so be it. O leia ni'n cael, o leia ni'n cael shot a ni'n trial wneud rhywbeth. Be dwi ddim eisiau gweld yw uh, Williams i Edwards, crash ball, Williams i Edwards, crash ball, Williams i Edwards, dim byd mlaen, ni'n cico. O leia, gadewch i'n asgellwyr ni'r tri ôl um, i, i, i drial wneud rhywbeth. Fel, mae Rhys Zammit yn y crys rhif 15, dyn ni'm rili wedi gweld e'n taro'r lein yn ymosodol eto. Fi'n credu mae popeth mae fe wedi wneud yn naill ai fel bach o, o, o loose play, neu, neu, ma, neu mae wedi derbyn cic a wedi mynd amdani. Wedyn, eisiau gael ni'n trial rhywbeth a just gweld be allwn ni wneud. Um, dwi ddim yn credu bod Iwerddon mor dda maen nhw wedi bod, um, mm. ond ar yr un pryd, mae'n hawdd gweud hefyd bod Cymru ddim mor dda ni wedi bod. Wedyn, gewn ni weld beth gallwn ni wneud o ran canlyniad. Iawn. Dafydd, oes oes unrhyw obaith o gwbl? Ie, yeah, mae ma yna rhyw, mae yna elfennau fi'n credu, ond fi, be, chymod, yr isafswm yw bod ni'n gweld yr un perfformiad a welson ni yn erbyn yr Alban. Yeah. A bod ni'n adeiladu um, heiniau ar ben hynny. Hynny yw, um, fi'n credu ma, dwi eisiau gweld mwy o sgrym Cymru. Mm. Uh, sneb di gael ni eto, eblaw am yn erbyn Lloegr pan oedd Nicky Smith off, neu oedd rhywun arall off, Dewi Lake off, etc. A bod ni'n saith yn y pac. Heblaw am hwnna, chwech yn y pac ar un adeg, uh, neu chwech blaenwr. Um, felly, heblaw am yr adegau yna, oedd yn erbyn Ffrainc, o'n i'n eitha gadarn yn erbyn nhw yn y sgrym, yn erbyn mm. yr Alban, wnaethon ni cael uh, bach o, o, um, o, o lwyddiant a, a ciciau cosb. Felly, fi eisiau gweld bod ni'n rhoi pwysau i'r Iwerddon yn y sgrym. Os ni'n gallu ticio hwnna off, ni, chi wedyn yn ennill brwydr yng nghanol cae, chi'n cicio i'r cornel. Ni'n gwybod bod ar ei gore mae um, sgarmes symudol Cymru yn gallu bod yn effeithiol iawn, ni'n gwybod hynny, a wedyn ni yn gwybod hefyd o'r hydref a hefyd o gêm yr Alban, unwaith bod ni'n treiddio 22, ni'n gallu sgorio'n dda, mae Rhys Carre yn dda iawn yn y ffordd yn, yn ymosod. Ni ddim wedi gweld y patrymau ymosod yn y 22 a welson ni'n erbyn yr Ariannin a yr Crysyddion, lle o'n i'n gweld oedd e'n fwy celfydd yn y ffordd o'n i'n ymosod yn fyr ond naill ochr o'r ryc. Mm. Um, oedd, fel o'n i'n dweud, o'n i'n talu teyrnged i Steve Tandy yn yr hydref, a oedd e'n dod â steil y, yr Alban i y, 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 ymosod Cymru o fewn y 22 pan ni'n sôn am y, y blaenwyr yn ymosod yn, yn agos at y, at y ryc a dal y dacl. Felly, ni eisiau gweld y perfformiad welson ni'n erbyn yr Alban, gyda chydig o gynnydd unwaith eto. Um, hoffwn i weld bod ni'n dominyddu'r uh, uh, Iwerddon yn y sgrym. Um, mm. Fi'n hoff iawn o Hawkins. Fi'n gwybod bydd Sheret yn chwarae y fath yna rhif 20. Dyw e ddim yn mynd i ware rhywun arall, y steil arall. Mae wedi cael cyfle, dyw e ddim yn mynd i wneud e. Mae ennill yn mynd i fod yn Hawkins, neu mae'n mynd i fod yn Ben Thomas. Tu fas hwnna, mae yna boi Williams yn, efe Bryste, fi credu, sydd yn chwarae. Mae'n gallu, mae'n eitha celfydd yn gallu pasio. Pe bai e'n mynd am rhywun rhywun fwy corfforol, bydde fe wedi cadw Tompkins yna fe, bydde fe wedi rhoi Watkin yna, bydde fe wedi falle symud James i rif 20. Ni'n gallu anghytuno neu cytuno gyda steiliau o chwarae anyway, ond dyna sut mae e'n mynd i ware, a fi'n credu Hawkins yw'r un gwell, well allan o fe a Ben Thomas, fwy cyson, fwy dibynadwy. Mae James wedi bod yn wych, a fi'n credu rhywun strike runner yn y sianel yna yn mynd i fod yn, yn dda iawn i ni. Symud nôl i Zammit nawr, mae yna adegau a mae yna cyfleoedd gyda'r asgellwyr ni i orffen, a pe bai Zammit di bod ar yr asgell, bydde fe di bod yn gorffen. Robin Peter de Pay Paul yn tynnu fe mas o pwy ni'n mynd i ware cefnwr, ch'mod, trafodaeth arall yw hwnna, ond chi'n gallu dychmygu Zammit yn chwarae a cael yr un rhyddid a rhywun fel Lee Byrne a Halfpenny. Chi'n rhoi fe yn y sefyllfa yn y sianel yna lle mae pobl yn, North yn dod rownd y cornel allan o'r asgell dywyll, Byrne neu Halfpenny neu Liam Williams ar garlam yn y sianel yna. Pe bai Zammit yn cael y cyfleoedd mae'r boys yna wedi cael ar y drod flaen, byddwn ni'n gweld chwaraewr gwahanol. Fi'n credu dyna'r bwriad. Mae e'n dda yn y cefn, mae e'n eitha gadarn ac yn hyderus o dan y bêl. Dyna pam maen nhw wedi rhoi e fan'na. Os oedd rhywun arall gyda ni, byddwn ni'n gweld y gorau o Zammit ar yr asgell fel welson ni cyn iddo fe fynd i pêl-droed Americanaidd. Ond, A mae'n mae corfforol hefyd wan, yndi? Odi, Dyna be wedi odi. ychwanegu. Ga i jyst mynd nôl at y sgrym, a dwi'n hollol cytuno efo chdi. Mae Tom Francis wedi wneud gwahaniaeth mawr, ond mae hwn yn gêm mawr i fo i ddangos ei cryfder a profiad. Oherwydd prop pen rhif i'r Iwerddon, Tom O'Toole, fel arfer mae'n prop pen tyn. Dwi'n meddwl hon di'r gêm cyntaf mae wedi dechrau yn y crys un. So felly mae, mae, mae rhaid i ni cael rhywbeth allan o hwnna yn y gêm. O ie, bendant. A fi'n credu, chymod, fe fydd rhaid i Cymru mynd ar ôl nhw. A fydd rhaid i ni cael canlyniadau positif. Fi'n gobeithio bydd y ref yn gweld y pictiwr positif a bod Cymru'n ymosod eisiau sgrymio a bod yr Iwerddon yn... So maen nhw yn... Maen nhw, mae Bealham a mae'r chwaraewyr yna yn hoffi ei onglau nhw. Ac ch'mod, fel mae Lloegr wedi yn y gorffennol. Ond mae angen dyfarnwr cadarn i wneud yn siŵr bod nhw'n sgrymio'n syth. Ch'mod, Furlong yn hoffi cico mas a mynd mewn ar y bachwr. Fi'n credu bydd Carey yn digon cryf ac yn digon drwm yn ei erbyn e, a bydd Nicky Smith o ran ei dechneg e'n dda os maen nhw'n cael one-on-ones. So fi gobeithio, o'n i'n becso, os ych chi'n tynnu Beard allan o'r ail reng, byddwn ni'n colli rhywfaint o bwer. Ond dyw hwnna ddim wedi digwydd, mae Carter wedi bod yn wych. Do, do. So, chymod, a oedd cario Carter yn ffantastig, Daf Jenkins. Mae rhaid i ni gweld mwy o hwnna. A chymod, fi'n gobeithio, os i ni'n gallu neud y nuts and bolts bach na fanna, chymod, mae'r perfformiad sy'n bwysig. Ni ddim wedi ennill mas yn dilyn, fi'n credu y canlyniad positif diwethaf oedd falle y warm-up game, fi'n credu, cyn Cwpan y Byd 2019 falle, neu 15. Wnaethon ni gêm gyfartal yn 2016, fi'n credu. Ie, do. A wedyn cyn hynny, 2012, Grand Slam. Felly, tîmau da sy'n ennill yn dilyn, tîmau eithriadol o da sy'n ennill yn dilyn. Felly, os ydyn ni'n gallu cael y perfformiad cywir, fi'n credu ni'n gallu adeiladu ar hwnna a rhoi haen ar ben pob tro ni'n cwrdd, pob tro ni'n chwarae. A pwy ŵyr, yn erbyn yr Eidal, tîm eithriadol o dda, fel Carwyn yn dweud, dyna cup final ni, chymod? Ydy. Cawn weld. Oce, okay, wel, gan i dod nôl at hwnna'r wythnos nesaf. Ac i gorffen heno, a ni'n mynd i'r tîm o dan 20, buddugoliaeth dda yn erbyn yr Alban yn Nghaerdydd. Ar ôl colli yn erbyn, colli, narrow defeats yn erbyn Lloegr a Ffranc. Athyn nhw chwarae'n dda. A boi ti'n nabod yn dda, Dafydd, y canolwr a'r bechgyn a dath trwy ysgol Rhyd y Waun yn sgorio cais. Ie. Yeah. So, Bailey Cutts, ie. Yeah. Gwych. Hapus? O, oh, moment ffantastig. O'n i, a i fod yn hollol onest, yn typical o beth oedd mae Bailey yn neud. Mae e'n gweithio'n galed iawn off y bêl. A mae e, mae e'n gelfydd iawn yn cael y pas olaf yna. A chymod, tynnu coesau tyma bach, bod e ddim wedi curo unrhyw un i sgorio'r cais, ond wedi'r cyfan, chymod, cais ffantastig. Mor bles i fe, mor bles i um, Clwb Rygbi Abercynon, sydd wedi gweithio arno fe, pa, sydd wedi bod yn crwt fach, yn enwedig â Ysgol Rhydywaun. Mor bles i teulu, teulu ffantastig, hyfryd, chymod. So ie, yeah, gret, ti'n un stories ffantastig y noson yna. Cymru wedi dangos i danedd nhw, dangos i, i, i ansawdd nhw, i, i allu nhw i, i ware. Chwarae ar y draed, droed flaen, perfformiadau arwrol gan Deian Gwyn, um, chymod, yn cario 19 gwaith. A boys fel Emmanuel, um, Lucas, edrych, edrychwch mas am Lucas nawr, dath e off y, y fainc. Leggett Jones i chwarae'n dda, Lucas yn gorffen y gêm. Mae Lucas nawr yn cael cyfle i ware deg o'r cychwyn yn erbyn Iwerddon. Mae'n ma, ma llwyth o sêr. Mae'r dau ail reng, Luke Evans a Osian Williams, yn ffantastig. Yn cydbwyso ffantastig. Um, How, yr, y bachwr. A dim ond blwyddyn neu ddoi, mae wedi bod yn ware bachwr. Reng ôl oedd e, pan oedd tua 15 mlwydd oed. So dath e trwyddo fel wythwr. Mae'n boi pwerus iawn, iawn, iawn. Bydd e'n chwarae, bydd e'n chwarae dros Cymru. Does dim os mm, ag bai. Um, yeah, so, chymod, digon i, i, i ddathlu, really edrych ymlaen i weld nhw ar yn erbyn Iwerddon. Bydd hwnna'n galed. Bydd oh, hwnna'n galed. galed. Nath, um, fi'n cofio gwylio Cymru dan 4 ar 15 yn erbyn Iwerddon 4 ar 15 ar Talbot Athletic. A oedd e'n un ochrog. Roedd Iwerddon yn rhy gryf i ni. Um, felly, yr un grŵp o boys yw e, um, ond i ni'n hyderus, chymod, mae, mae boys ni... Be sy'n dda iawn am y criw hyn, maen nhw'n cael lot o gyfleoedd i ware. Um, maen nhw, os maen nhw'n chwarae'n Lloegr, maen nhw'n chwarae'n y Prem Cup, neu maen nhw'n chwarae mas yn y Championship, os maen nhw'n gyda Prem, maen nhw'n cael eu bwydo mas. Mae Tom Bowen di ware lot dros uh, rygbi Caerdydd. Mae Bailey Cutts di ware lot yn yr, um, yr SRC. Um, felly mae yna ma llwyth o dalent. Mae Osian Williams, boi Bryste, wedi bod yn chwarae lot. Felly mae yna ma llwyth o rygbi yn coesau y bechgyn hyn cyn y Dolig, a mae hwnna mor allweddol. Dyna beth sy'n bod yn wahaniaeth rhwng ni a Ffrainc yn y gorffennol. Mae Ffrainc wedi bod yn chwarae am munudau yn y coesau. O'r diwedd mae Cymru yn, yn mynd lawr yr un trywydd. Um, a fi'n credu bod hwnna'n talu, talu ffrwyth. Ni erioed wedi ennill yn Coc, yeah. yr, y tîm hyn, y, da, y dan ugen, uh, o, o ran, o ran um, erioed i ennill yn, yn Coc. Um, a mae tîmau da wedi colli mas yna. Um, felly, chymod, um, fi'n edrych ymlaen i, i weld nhw'n chwarae. Fi'n credu fi'n eitha hyderus. Byn, byn nhw'n byn nhw iawn a um, pob lwc i nhw. A fi gobeithio bydd Bailey Cutts yn dod off y mainc a cael cais arall heb curo unrhyw un. I ennill y gêm. I ennill y gêm, ie. Oce, boys. Dwi'n meddwl dyn ni dod i'r diwedd yr pod wan. Os yna rhywbeth arall chi eisiau uh, ychwanegu? Mae'n pob lwc Cymru. Ie, yeah, yeah, pob lwc i Cymru, Cymru. Nos fory yeah. a nos Sadwrn. Wel, diolch yn fawr, boys, a, a pawb arall sy'n cefnogi y podlediad Rygbi Cymru. Os ti yn hoffi uh, gwrando ni, uh, gei chi, uh, please gei di rannu efo rhywun arall. Ond am heno, diolch yn fawr iawn, a nos da. Nos da. Joiwch y penwythnos, boys.